Bonjour, pour cette 4e vidéo consacrée au lancer, nous allons nous diriger vers le module Attraper et donner. On est dans le début du jeu de coopération. Tout d'abord, définir la zone de module par des sous-coupes de délimitation. Ne pas faire d'exercice trop compliqué, sinon vous allez galérer avec le groupe. Pour donner les consignes, il faut que les enfants passent 2 par 2 pour faire l'exercice devant le groupe. Puis, chaque enfant devra faire l'exercice. Et enfin, quand tout est bien calé, le groupe entier se met à faire l'exercice en rond dans la zone. Poser des assiettes en plastique en rond pour que les enfants puissent se concentrer sur un seul lieu. Nathalie, Yed, Alfred, Aya, Thaïs, Clarence, Amar. Dans un seul sens. Vous t'es collé, attention. Bouge plus, mets-toi plus là. Attention. Vous êtes prêts? 5, 4, 3, avec les deux mains, vous êtes obligés avec les 3, 2, 1. Lui, il a gratté. Oh, pas du. Allez, on continue. Attrape. Ça va pas? Donne-lui. Tends les mains. Non, vers le bas. Petit toupinet. Donne-lui. Voilà, elle le fait bien. Regarde, la boucle d'oreille. Oh, c'est le boucle d'oreille qui s'est enlevée. Tiens. Tiens, regarde. C'est bien. À ta main, voilà. Une main. Je sais typer moi. C'est bien, Caïs, il le fait bien. Oui, elle y est arrivée. Non, c'est dommage, la fin était pas bon, mais bien. Une main. Non, tu vois. Les deux garçons, vous le faites bien. Non, Vas-y. Non, écoute ce qu'il est en train de dire. Vas-y. Caïs, bien. Non, tu vois, tu l'as raté. Voilà, bien. À ta main. C'est pas grave. Non. Alors. Allez, plus vite. Bien. Là, vous le faites bien. On va passer le ballon. Bien. Vite, changement de sens. Vite. Caïs, t'as pas perdu. Vite, changement de sens. Mets-le de l'autre sens. Allez, vas-y. Donne-lui le changement de sens. Dans l'autre sens. Non, c'est le ballon qui change de sens. Vas-y, change de sens, là, donne-lui. Avec les deux mains. Vite. Caïs, vite, prends le ballon, sinon t'es éliminé. Vite, dépêche-toi, petite fille. Il est en feu. Vite. Avec les deux mains. Viens, plus là. En conclusion, le but de telles activités est de faire comprendre à l'enfant que pour réussir l'exercice à 2 ou à plusieurs, il devra s'entraider entre camarades et être à l'écoute les uns des autres.